Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík, 5 mac 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Military government e duwá dhoóñr dhoóñr wengrí só, wengrí duizon félai diyé. Pretonsu wengí u Aung Naing hoódde, Aung Naing u hoódde hítare de. Ar uggúa Benare wengí, de asé u Momo hoódde, Momo u hoódde hítare. Duizonoré hamottú félai diyé. Iín eçé zibá niki u Aung Naing u hoódde híba, NLD r ottót mazé lota zimmadari adai gorédde, 2012 lota zimmadari adai gorédde héinla manúic. Benari wengí hoódde híba yó. Baki duizonoré hamottú lamai di félaiye. Ibá ki? Ibá cissúa ki baiththát gorí buzí faijjó né? E cissúa óilde, baáre hól hoilla baáttu gúri gúri hádde híinoré bútottu asé de hítara thok héng goré de héndilla maincóre ki goré? Ítararé, uitará ót faiyóre, asté goríyóre, tui boc óiye, tui dase ziragói buli hoiyóre di féli. Ó tui boc óiye, tui zagói. Ar ítar zoriya decór bútore nuksan ór. Siyasotot, polisir mazé nuksan ór. Hétolla. Siyasotot, polisir mazé nuksan ór, híyanolla buliyóre. Yián agottú buzíyóre, yián hotá durot rakí, cis yiánoré buzí, tuñí ekkíni gorí agottú, cis yiánoré zodi, tuáñr paáthor bútoror hotá hoiddé riya. Hálot hóraf soledde, hone solaibó de, soledde, héndilla ót faiyóre zodi, manúic ínoré zodi tuñí eri di no felo, honó ekkán sáit gorí no felo, dóile tuáñr paáthor óite hóraf gorí felaibó. Toh, ezzone baáttu maribó, hoddúne baáttu sairé dahotte oin dóraibó, íte bútore táiyore dóraibó. Étella hálot buzí, dase tuáñttú ítare mariyóre hól hoilla goríyore agottú tare sáit gorí fela foribó. Yián óilde, main hotá. Yián hoónor motolob, yián zanibolla buliyóre. Gaza, Gazar Rafa hoódde héçe, Rafa mazé thái khái goijjé dé refugee camp ot 45 zon manúic moijjé en hora. Te Israile hoódde goltir sáte foijjé dé, yiánoré añára sek gorí saiyum. Te Hamas ókkole hoódde bec manúic moijjé, Rafa mazé Rafar manúic honókkan ki nái, luncure nái. Ar Rafa mazé dase thái khái goríyore zaibó. Rafa mazé, Hamasor maincé manúic no more, Israile hoódde manúic héçe zeçe niki 45 zon moijjé, héçe Hamas alai dui zon moijjé. Hamas ala hoódde héçe añárar manúic no more. Há. Tóile ei 45 zon manúic ín refugee camp ot moijjé dé híyanolla buliyóre duniyai naras óiyore, duniyair manúic naras óiyore, dase fóñti fóñti ítara luncure council, Security Council or mazé beci zoruri mitin dhaikké Afrikar uggúa. Zoruri mitin dhaikké. Tóile Spain, Norway, Ireland, hoódde Ireland, hítara tinnán dece Palestin olaré dec buli hoi temme goijjé abbar. Soya. UN or mazé 193 dec asé. 193 dec asé dé dec hínor bútore 140 dece Palestinore dec buli hoiyóre mane. Ene, to dec buli hoiyóre mane, to 93 bútore aró, 50. 53 dece de asé no mane. 53 dece no mane, híntu yó tinnán, Spain, Norway, Ireland hoódde, tinnán dece de asé, añára yó duniyair 140án decór modde buli hoi. Ar zin zin dhoóñr dhoóñr dec asé, híine Filostin olaré dec buli hoiyóre no mane. Ó, no zettót maner, uitará tiniyáne torobang ceña gorí diyé, direct hoói diyé de ki añára dase no mane de ítarar fóti ar nái, ítarar fóti asé de en hoódde yíanolla. Israile dec híinottí, e tiniyánottí hítarar, ar dase safara wagairare dase tuli liyaiyér. Keén? Ítara safara wagairare tuli liyaiyér, tuáñra aijjó goi, tuáñrar eçe hona hon nái, ítara dase Filostin olar fóti óigiyoi. Toi dec híine hoódde añára Filostin Israilore milai dibolla buliyóre añára diyanore dec buli hoi mani diyan hoóra. Ei ciccán ekkini goríyore tuáñra zara Facebook or mazé live ot asó, dase gem mazé live ot asó, YouTube or mazé ar mikká mikká tuáñra link share goró. Link share goille bekkún manúice faibo. Bout manúice hoi no fare de hoçé der. Hóbor hoikká de, yían de hoi no fare de manúic beci asé. Ei ciccán ekká buzí faron niya. Filostin hoóde yián beci furan dec. Israil hono dec nái. Filostin hoóde yián beci furan dec. Toi yíanore dec buli hoi no manedde. Deikkó né? Yían dec no. Israile ziyán hoó, eén soledde. Toi 140án dece de asé, ehón 143án iye Filostinore dec buli hoi manedde. Toi Israilor fóti hoán 50án, híin dhoóñr dhoóñr dec, powercali dec. Mane 50án. Nizor deccán, zar dec, tar namot uddá no raké. Yían ei cis yíanore baiththá yíantu gom gorí buzá foribó. Zar dec tar namot uddá no raké. Hone? Israili. Kiyá? Duniyair mazé yían to 100 bosór, yar 2000 solle, 2000 farai giyói, 1900or age. 100, 150 bosór age eriya. Zedún ham goijjé, teknoloji óite cúru gorí óre, oinno ham zedún goijjé, ín beggún hone, bekkún musolmane. Duniyair mazé yían to 100 bosór óile 1900or de. 1900or age tokriban 150 bosór age, fissá. Fissá zedún maincé teknolojire nelaiyé, digital goijjé, kemera, telefon, wagaira wagaira, pelin telin, zedún asé eriya, ín injil wagaira bana, duniyar tablet wagaira, dabai wagaira bana, ín beggún, beggún musolmane goijjé de. Toi ín hoçé giyói? Ín Israile digitalot bodoli felaiyé. Keéngorí felaiyé? Banaiyé de hone? Musolmane, mani prosar duniyar mazé mochúr goijjé de, musolmane goijjé de. Toi gorónor baade hí de kitab híbare Israile leikké hoçé? Netot. Lekí ba enen, iba enen, iba enen, iba enen buli hoi Google-or mazé tara ki lekí, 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 lekí. Maincé fonna din forer uwa báca inor mazé lekí. Ó musolmane banail de íba háñza félai. Maincé zinot foijjé, forer, maincé fonna hoçé forer Ingrazon ne, to English fonnar mazé oçé lekí di. Hode eçé soya beggín asé. Hone banai de, hode musolman ókkole banai de, beggín eçé lekí di añára, tuáñra yián ti so. Maincé intu saá de, uitar nam forai félaiye, musolmane banai de itar nam. Ótfa ene 100, 150 bosór fissá zaisé, beggín musolmanor. To musolmanor gín, musolmane yá aza félaiye de. Kiya? Torki no gore de. Ham goijjé, torki no gore de. Hétolla musolmanor gín musolmane yá aza félaiye de, yián buzo. Aijja so, ei Israile en goitte, en goitte. Híyan goitte goitte Israile musolmane musolmanor dec, Filistin hoó de yián, yiánore dec buli hoi de tarár namot no raké. Buijjó niya? Yián to kini gorí ore tuáñra nizor decót zo. Ekkána gorí yián to nizor decót zo. Nizor decót gile ei Mog iíne. Mog híine añáráre decóttu duñrai de. Ho bosór óiye? Aijja 70, 80 bosór, 85 bosór lóti ór gai. Mog híine añáráre decóttu duñratte. Arkanor zobinor uore Moge hókumot goijjíl de ho bosór hoi faijjó né? Añárar maincé ham goijjé, torki no goré de. Ham gorár de torki gorá bec kom, yián foila buzáiyi añí. Añárar maincé ki goijjé? Ham goijjé, torki no goré de. Musolman, añárar manúic mane musolmane ham goijjé, torki no goré de. Nize gorí híinore international field ot duniyai udde zane fán no goré de, híin Israile gorí félaiye añárar gin udda. Tóile añárar manúic fissá táki, hé nei do. Yíayo añárar Arkanor zobinor uore añárar maincé ham goijjé, torki no goré de. Hétolla Moge añárare 100 bosór, 80 bosór yiántu fiçer de, 1935 or lóti fiçer. Hoóñtte lóti? 1935 or lóti, hé, te Briticor hókumot. Hé, tar hókumot, Briticor hókumot. Arkanor zobinor uore Mogor hókumot ho bosór accíl yián zainnó né tuáñra? Mogor hókumot bana 40 bosór. 1784 ottú dóriyoré 1824 fán. Yián to ho bosór? 84 ottú dóri 1800 fán ho bosór óiye? 1784, 1800 fán óile 16 bosór. Yián te 1824 fán óile héçe asé 24 bosór. 16 ye ódde 24 e 40 bosór. Moge hókumot goijjé de ho bosór? Arkanor zobinot 40 bosór. Musolmanoré mariyóre hókumot goijjé de ho bosór? 40 bosór. To musolmane hókumot goijjé de tokriban 280 bosór Arkanor zobinot. Badcá ókkol guzoijjé. Héndilla Hindustanor mazé Mogol ókkol dhoóñr dhoóñr sultan ókkol guzoijjé. Ene Arkanor zobinor mazé musolmanor badcá ókkol guzoijjé. To bekkún goijjé, torki no goré. Hindustanor mazé musolmane badcái goijjé, ham goijjé, killa banaiyé, Taj Mahal banaiyé, hókumot beci kessú goijjé, torki no goré. Hétolla Hindustanor musolmano aijja rastat. To Bormar musolmano aijja rastat. Bormar mazé yó Arkanor mazé ziín musolman asé, híine bout deri zomana hókumot goijjé, beci goijjé, beci kessú goijjé. Lekin torki no goré, torki motolob añárallai digital gorí no zai tará. Tóile Moge keén torki goijjé de? Moge ze 40 bosór sorkargiri goijjé, badcáigiri goijjé. E 40 bosór Rakhain Naingendor cásum goijjé de hoódde, hí Mog no abar Rakhain no, Mog edde Rakhain forok asé. Mog hoóde hín Satgaijjeçi loiyóre Boricál, Bagerhat, Khulna, da asé Tibbot, Tripura, da asé Bandorbon udda ficottí óiye de, hín tuwa, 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 tuwa táito de. Hé telota Satgaijjeçi, Sañçiyaijjeçir mazé Urubba ola, Amerika ola aito, Yurup ola aito, duror darottí sammon loi, no loi, dhoóñr dhoóñr coddiya no loi ore aito, hítara businessman ókkol, ítara Moge da asé, uikkátti, ikkátti maiyafuain ókkol dóri, ítarare besito. Toi ítarare Mog mani hóraf, Mokhong, hóraf, hóraf nam façi giyé de yián ítara forai azai ore hono dhilla no farer. Ítarar kúnor bútore ekkán, Israilor dóre ekkán hóraf kún asé, yián forai no farer. Israilore de furai felail. Hitlerore hóraf hoibo buliyóre, duniyair maincóre, da asé, añí zodi Israil beggún mari felai, Israil hóraf de yián maincé zanibo keéngorí. Tura gorí Israil de asé, ikká ikká kuna hane tuk. Iíne duniyaire keéngorí ítara zanok. Noóile maincé añáre hóraf hoibo en hoito. Yá yó Mog híine, da asé, yá gorédde no niya Israile. Yá Israil Hitlerore kiyé hóraf no hoódde no né? Mog híine Catga, Boricál, Bagerhat, Khulna, Moipur, wagaira wagaira, eçé tuwa tuwa fara accíl de hínti, musolmanor oinno oinno koumor manúic, maiyafuain ókkol cúndor cúndor dóri, uinore besito de. Há. To besile ítara da asé, ítarar nam Mog. Hóraf manúic diya mochúr ói giyói. Hítara Arkanor zobinot zaiyóre Rakhain ziín asé, ei solar Rakhain ókkole hókumot gorér eçé, to ítarar fóti yá lota miyar goi de. Yá lota miyar goi de. Ó Mog híine zaiyóre yá mazé ki hoór, hoódde Rakhain Naingendor cásum goijjé de, Rakhain dec furai giyói de, hoódde ho bosór óiye, eto bosór óiye, 40 bosór, añára 1824 or lota, ítara yián eçé zaiyóre hoór goi de. Abbe ítara yíantu siri zai, Rakhain England ciyasong ói, Briticor átot foijjói. 1800. E 40 bosóror mazé musolmanor, ítara musolmanoré torki de, musolmane ham goijjé, torki no goré hoidde. To torki yían ítara añárattú 40 bosór hínor mazé. Ekkubare Rohingya koumottí zedún aṭṭu aṭṭa falana dasana omuk somuk zin accíl, beggún hári loi félaiye. Torki goijjé de. Beggún hári loi félaiye 40 bosóror mazé. Ótoba ene itihas tarar gorí félaiye, añára gina za félaiye. Kiyá añárar maincé torki no goré? Ítarar maincé torki goijjé. Añárar history re haçi loi haçi haçi tarar history tuli diye. To añára tarar ki fora cúru goijjí. Kiyá Bormat tákile Israile zen Inglicor mazé tuli diye, duniyai Inglic tuar. Bormat zettót añára así, tóile Bormar mazé de asé, Mogottí de fonna nai. To Bormar mazé zin manúic asé, ine Borma fonna forer, tui tará to te bacár uore lekí diye mottor, añára gina zigi. Añárar moloi sáb ókkol, buddí ola ókkole, "O, Ganga Jamuna se bada hai, to Saraswati mar gaya", da asé, bas wagaira wagaira, ek baiggá ne dusra baiggá ko jondul mara, in tin kissú añárare foraiyé, añára eddur ma tobo ki. Ótoba ene. Te yíanolla buli ore 40 bosór torki goijjé de Moge, aijja yíanor daba gorér de ki, 1784 mazé, 1784 mazé de asé tuáñra héçe Arkanor zobinot accíla de, hínor esbat dahá foribó, toi tuáñra Arkainna ói faribá de. Hare hoódde musolmanore. Toi 1824or bar kule zodi asó de óile, tuáñra Arkanor zobinot ói no faribá. En hoódde. Toi añára 1824 edde 1784 edde 1824or bútore Rohingya koumottí ziín accíl, ín beggín Mogor torkir sáñte hári loi félaiyé, history uddá añza félaiyé. Toi añára hoçé faiyum bi? Ki añárar koume ham goijjé, torki no goré de, héndilla mazé añára kessú loon no fai. Moge yían dóri boiriyé, hoódde 1784 mazé aá foribó. 1784 lóti 1824 fán document aá foribó. Tuáñra eçe accíla de yían. Toh, hé solar mazé eçe Mogor hókumot accíl de no, Rakhain ókkolor hókumot accíl de. 40 bosór. Iín de Mog, ikkáttu eçe zatte musolmanor abad beci ói giyói, da asé, British sorkar ói giyói, musolmanor abadi beci ói giyói, toi da asé, iínore Mog tái no fari, Mog da asé, ikká, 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 daite, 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 duniyai bekkún bilaiyóre beci hom fori giyói Mog. Forottí kissú, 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 kissú tuwa tuwa intu zaite zaite Bandorbon yían, da asé, Hill Tract buli hoi Bangladece aró tarare sira gori diyé de, tara da asé yían loi, Tripura, Tibbot, wagaira, wagaira, in beggín ódde ma dake. Ene, to yían to tara ham gora cúru goijjé. Toi, aziya añárare, añára zettót hono ham no goríyum, eéñte de hamó no gorí, torkiyó no gorí. So, añára hamó no gorí, torkiyó no gorí, añára murubbi ókkole ham goijjé, torki no goré. Añára hamó no gorí, torkiyó no gorí. Toi añára dec hontí faiyum, dec hone dibou? Tará dec loile añára miras faiyum né? Báiyottú miras fane bekuf ókkol. Báiyottú miras fane. Bái motolob, Bormattú Arkan sira ói giyói. Arkanor mazé 27 wa koum asé. 27 wa koum asé, zaá asé, taá asé. Héçe zudi Mog koum uggúa hóraf koume zudi dec yían azad gorédde óile, híte oinno kiyóre decóitta hók dibo né? Kofil dóri tái faribá diri zindigi bosór. Decóitta hók dibo né? Kofil hísafe tuáñra Bangali, eçé táikko de, passport loiyóre, FRC boniyóre táko, bas, en hoibo. Hétolla kucíc goró. Kucíc goró. Mogor nosol asé. Maze maze kissú kissú dekór. Mogor nosol asé. Ítarar zoriya kamiyab no óiba. Tuáñrare bicí dhoilla gorí buzáiyi. Tuáñra hotá dui sair zone fúno de, híine fúno de, bakigine ar uikká foóñsai no do. Bicí dhoilla gorí buzáiyi. Buzíyore, ekkini goríyore, tura bohút zudi changing aiyé dóile, alhamdulillah. Aijjate netor maze hoóinna dhoilla bodhoilla goríyore, kutba zugar di, solafira goríyore, dhoilla bodhoilla netor bútore hoóinna nehli giyói. Yar aró 10 bosór age, 12 bosór age, ebbó no accíl, hom accíl. Toi e sular lota buzó de aijja 10-12 bosór ma kissú changing ano foitto né, jaisa ki taisa odode. Zendilla mazé odode endilla. Baki raká so, kissú zodi changing aiyé de óile Allah taala bekkúnore rahmot gorouk, endilla eriya. Ar ekkán hotá, Ukraine. Ukrainere dase 1 billion ottú aró beci thiañ loi saman loiyóre diye, dase diye Belgium. Belgiume F-16 plane hoódde 30cán diye. Ukrainor razare F-16 plane 30cán diye. Íba endilla tez de, uçíte uçíte dec fúrai zagói. Yián engori uor mikká uçíyore, yián engori bus gori uor mikká uçíyore uikká zaibar cót dec fúraiyore ar zonor decót fúragói héndilla tez. F-16 hoódde yián. Toi F-16 dase 30cán diye Ukrainore. Yar baade aró Norway hoiyó dase dibo buli hoiyé, Norway dibolla dase hítara yó ready goijjé F-16 hoódde. Ukrainor razaye hoódde, añára zodi e ciz zin diyó, inor saman zodi borabor doódde óile, modot goró, tuáñra ciz zin diyó, inor saman borabor doódde óile, añára lorai goríbolla añárattú torkit foóñsim boi añára. Ítara hoitó sádde, Racia loiyóre fosímor mulluk loi maramari doón mani, guñça Ukraine maramari doón no, fosímor mulluk tíya maramari doón, en hoitó sádde. Fosímor mulluk tíya beggíne maramari doón, en hoitó sádde. Te Raciar ikká tukká dháke hísabe tara ene lorai torai lob faibo en hoddé, noóile Raciar mazé bel diyan, hétto dec. Toi eçe kul gorí faribó né. Toi eçe aró fosímor mullukore norom goróiya, Korea, China, in beci, men beci strong power ola dec ókkol hín ói zaiyóre Raciar loi join óiye de goi de en hoilé. Ar óibar asé né. Racia óde íba endilla kimoti de, endilla mozbut de, hítarattú bekkín dhoóñr bonduk de tálla, dhoóñr dhoóñr bum de tálla buliyóre, hítarattú gura bum no bana, gura bum bana forer. Ehón gura bum ókkol bana forer, gura bum lager. Tara to bekkín dhoóñr ói giyé de, hín mariyó no farer. Toi zorurot foille maribó. Bekkín gura bum buliyóre, ya, dhoóñr bum buliyóre, te gura de asé, Cinattú, Koriyattú, Iranottú banaiyóre loi zaito. Toi ítarattú loiyóre kiniyóre estemal goittó de. Manúic udda, añáre eçe ai, toré thiañ diyum, uçí zaiyóre margói, en hoitó de, tension nai ítattú. In fikir udda no goré. Toi uite hoódde, in óile añí mari fariyum kessú, en hoódde riya. Arekkán beci dase hótara report neille. Yián fúnile tuáñrattú ekka gorí gom laibo. Mog bagiye Cemrinir mazé, Mog bagi yián kobza gorí táikke de, guñça bosórottú aró beci ór gai en hoór. Aijja UNODC, UNor reportor mazé, nicá fanir bana de reportor mazé eriya, South Asia ne North Asia, UNor reportor mazé, dase Thailandor ata hañsé lana kain goijjé de, Thailandor ata hañsé Bormar borderot, Bormar borderot, Bormar ekul eriya. Ítara lana kain goijjé de zara niki Thailand sa lana kain apu ókkol OC táikke de zaga ókkol asé, hínor mazé beci nicá fani, beci hóraf kima óiya diyére nicár dabai banadde zaga ín buli hoi mochúr ói giyé. Yián beci hóraf óiye. Ken direct UNODC, UNODC hoódde, UNODC e report nelai de, dase mui ese wariya, nicár dabai, nicá touluk goródde, Thai nangengor, Thai ransa lana khai okko, Thai nangengor borderor neze komma de, Thai ransa lana khai appu okkole tin suk gojje de, nera toto amiyam maze dase, ne town ne sene ne kunai maze dase home gilgoi. Ar ne town ne se tonku 2023 bosor ibar maze ne sat ho gojje aro dui tok bajje. Jazakallah khair, onora zara niki message wagaira do share gojjo. Allah shukriya. Kiyá eçé hoi fari añí hozone share gorí di, ítarar nam uddá loi message aibó. Etalla. Eçé message YouTube e, Google e de asé, foóñsai di. Tóile beci bodnam óiye, Cemfeni ziyán asé, Palawa ar de asé, uitará OC raikké dé, Cemfeni yíanor OC raikké dé, border ziyán asé, Mog bagi ókkole híyanor mazé yó beca beci, de asé, beci hóraf bonduk, auzubillahi minash shaitan, hóraf de asé, giya ókkol toiyar ór. Ki? Nicá fani ókkol beci, beci bura gicis loi toiyar gorédde gorér hono hór. Ar híyanore 2023 or report or mazé double or double óiye dé, hétalla UN e beci hóraf nozor diyóre saiyé en hoódde. Tóile zaga híinor mazé modot zaibar zu asé né? Report híyanor zoriya beci kissú bon ói giyói sairó dahótti manúic híinor. Zaga híinore zodi azad gorí baade yó azad óibo né zindigit de azad no óibo. Bormaye bútore hól hoilla gorí féler. Baade to tuáñrare tuáñra mari ar furai felo din, añárattú tension nai. Tuáñrare tuáñra mari Bormare lari faribo de zu asé né? Toi baade to Bormaye zar koumore te mari, dure dure mari, baade to hól hoilla gorí féler, Bormar ziba Min Aung Hlaing asé, íbaye bútore manúic zin asé, híinore sali féler. Sali féler de híinolla ítara uggúa system banaiyóre zane baáror gine. Toi ham goríbolla, uitar uore hotá totá mozin, hóbor mozin, bútore gorí ítara hamottú félai di. Halas, furai giyói goi. Hétolla faribar honó zu nai. Te yíaiyó ze zaga ziínor mazé nicá fani toiyar ór híin beggín lana khai ókkole dóri raikké dé zaga en hoór, zaga híinor mazé abar kiccú óibar asé né? Modot sodot zaibar asé né? Honó dinot nai. Yián beci bad, beci hóraf, de asé cis. Ítaralla buli. Ar ekkán tufan Bangladecót zibá maijjé 36 gónta. Beci, beci de asé deri thaim maijjé de íba óiye de Bangladecór tarikor mazé foila motta AFP r hóbor gán mazé zanai de yián hoódde de. Toi ARU form loi goríbolla kissú hotábattára kissú maincé hoitó hoiló ya. ARU re keéngorí tara form loi goríbo, mani bodolao aníbo, éilla kissú hotábattára hoitó hoiló. Bodolao aní faribá, yíanolla 5 minit aní hotá. Tuáñra OIC r mazé ek eza manúic ókkol za. Comrade group uggúare Muhiuddin sáb, wagaira wagaira, endilla tendilla, ARU 2, o, ki nam hoiló de? ARU reference group, folana group, dosana group buli hoi bout nodun loniya, bout tiya foicá tuli tali, bout hossa bisalla, bout solafiralla, hendilla goilló toilló de bout dekila tekila noniya. Toi zaiyóre eçe beggúne saiyé. Toi murubbi ókkole hoódde, murubbi motolob ARU re banai diyé de OIC ola, ítara hoódde, inde to bosór bosór bodoli zagói. Ítara hoódde, tuáñra ibá bodolibálla kucíc nogoijjó, ibá durottú goi. Ki hoódde, ibá bodolibálla kucíc nogoijjó, ibá durottú goi. Tuáñra ekkán ham goró. Ar uggúa part uçó, duwá part uçó, fañssúa part uçó. Ítara urusul ham goró, motolob Arkanor hóbor time to time tuáñrar website or mazé lekó. Zibá niki añí uggúa hoóir barbar. Onora 10 tiya, 20 tiya dola gorí ham gorí, pinnik hór, fuací bát hór, híin gorát tíbaro uggúa komiti bano. Ze komitir mazé tuáñra website kúlo, héçe Arkanor zobinor time to time hóbor ókkol lekó, manúic morer hoçé, manúicoré maijjé hoçé, hái no farer hoçé, Moge hozon maijjé, Bormaye hozon maijjé, iín lekó. Iín hóbor iín zettór mazé tuáñra time to time lekíyore tuáñrar website ot lekíba, tuáñra zettót hóbore hóbore bekkín dola óiba, héndilla woktót bekkín dola gorí suzen gorí rakíba, tóile ítara hoódde tuáñra ham goródde yián sobut. Tuáñra ham goródde yián sobut, ARU giya pahár me tinguli maro ítarare. Tuáñraye ki goró? Tuáñraye dora, guru zibá diyó, híbare añára registry gorí loiyum eçé. Tuáñra íba loiyóre ham goró. Eén hoór. Toi uba no laijjó, íba tók goi. Íba zeçé dhahaiti faiyé, Moge kontrol gorí felaiyé, dhahait ókkole kontrol gorí felaiyé, íba durot raikó. Íba ar no laijjó. Tók goi ibá apna zagat. Kiyá aró bañdibar mojal asé de no, ibá ká bodola forer. Ibá bodolibar honó zorurot no. Ibá ze durot asé, durot asé, tuáñra ham goró de óile ar uggúa keéngorí ham goríba, híbare añára support goríyum. Óre endilla amor di. Toi ya maincé ham no goríyore agottú añáráre nam do, en hoó. Ó bekuf ókkol, ekkán aifor hotá ar ya. Só, fuain lagile fucá hama fore. Tuáñttú uggúa fua lager. Foila cúrut ki gorá foribó? Tuáñttú balok ówa foribó. Fucá hama foribó. Fucá hamaiyóre biya gorá foribó. Biya goríyore bouwor fúañti gún zai, mehénnot gorí, bouwore razi gorí, Allar hókum táile Allattú magi, fua ibá asmanottú mar feçot ana foribó, mehénnotor sáñte. Yar baade zaiyóre, ibá 1 bosór 10 mac baade zaiyóre duniyait aibó. Buzón né? Duniyait aibó. Duniyait aile duniyaittú foóñsonor baade ekkán nam. Muhammod Yunus, Ibrahim, Ali Ahmod, Nur Muhammod, Nur Fattekilla, ekkán nam raikkí. Hoóñtte foila cúrut ítatte balek ówa foribó, 18 bosór ówa foribó. Yar baade 18 bosór baade 20-25 bosórot zai biya gorá foribó, fucá hama foribó, 2-4-10 bosór biya gorá foribó, 2-4-10 bosór biya goríyore bosór 2 bosór laibó, yar baade ibá duniyait aibó, Allaye dile 2-4-10-12 bosór lage. Balok ói baade uddá 8-10 bosór lage. Mane, to ekkán endilla etodin lage, 2-4 bosór lage. Biya gorí, fuain fuçai, Allaye de né no de, duniyait aite. Yar maincé ki saá de, uda, añára aiccí, 10 zon miliyóre aiccí, yar nam bando. E ki bab bái, tuáñra daf goró na, fuain fuçaibólla, agottú fucá hamo, bou ano, bouwor fúañti gúm zo, yar baade Allaye dile, tuáñra fua uggúa duniyait aile, híbar uore nam rakíba diri. Te añárar maincé ki goré, nam no rakíyore zade. Añára 10 zon aiccí, ekkán nam do na. Fua sára har nam dibo, añára fosái. Tuáñra maiyafuaine morotfua hoói no fare, ossú zodi nam diyó, morotfua nam Muhammod Husón, Ahmod Husón, Abdul Husón, Nobi Husón, nam diyó. Ére zodi maiyafua óile, ossé. Ossé maiyafuain o morotfuain o ossé ízara óile yar yuddóil. Te ín no óibo de, endilla ya. Hétolla tuáñra cis iyanore bar bar ki goró, tuáñra uggúa komiti bañdó, héçe dinor mazé time to time update lekó, fottí dinor aijjar hóbor ki Arkanor. Fottí mace 1000, 2000, 3000 tiañ hóros óibo de, iín tuáñra 10 zon manúic dol ói no faror, 20 zon manúic dol ói no faror, 30 zon manúic dol ói no faror. Dol óiyore mace 100-100 di diyore, 30 zon manúic dol ói, 30 cúa kabel manúic miliyore, uggúa website kúli híbar mazé zobordos gorí ham gorí Arkanor zobinor mazé ful fuçai no faror. Héndilla nakam maincóre nam hone dibo? Hétolla tuáñra namo no foredde, hamo no foredde. Buijjó né? Namo no for, hamo no foredde. Toi endilla mazé ARU re bodola no zaibo, ARU durot táibo de Mogor átot. Lekin tuáñra ham goró, tuáñrar nam eçe aái zaibo goi, uitará no dhakibo de, ibar durot aái zaibo goi de. Hámaka yián bodola foribo, hono foros no. Hámaka yián bodola foribo, hono foros no. Eddur óile Allah bekkúnore toufik douk, share tiyar no goijjó, eddur tók, Allah ye zodi toufik dile, incállah, dusara hóbor loiyore añí abbar aiccí diri, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Facebookor.